Asapunika raris matur Ida Empu Kuturan majeng ring Ida Hyang Prah Pasupati. Sada blaban alon yan punika wiakti indike. Ida Empu Kuturan matur, atur Ida Sada Plapan. Inggih Ratu, yan sapunika wiakti indike ring Bali mangkin. Pitah Betara titiang ngiring. Wénten titah Ratu ring sikian titiang. Titiang mundut titah Ratu. Titiang lungsur pamit. Mugi Ratu asung. Sané mangkin titiang nglungsur pamit ring Ratu. Titiang nunas ica, dumugi titiang sida natab jagat Bali.